Zoilo Castro Jr., Barangay Captain na pu ning San Juan, Honorable Claro Tolentino, ampo pu ing Barangay Captain ning Santa Lucia, Honorable Herman Kiwa. Dakal pung salamat karan pung kayabe tamu mu naman keng working committees, kalupa da pu dina Sir Pines, dina Cong Mon, ampo pu ring aliwa pang departments na kayabe tamu keng City Government of San Fernando. At syempre pu ing kekatamung honorary chairperson, apin pu ing kekatamung malugud a mayor, i Honorable Edwin Santiago, ampo pu ing honorary vice chairperson tamu, ing kekatamung vice mayor, Honorable Jimmy Lazatin. Okay, Sir Pines, pota atin ka pang buring sabian, dinan da kang 30 seconds. Dakal pu salamat. Opu, payabut mi pu kareng kekatamung kabalen a munta karin. Siguru, limitahan ta na ing pamagdala karetang medyu mamahaling bage, bang kanita miiwas mu naman ita. Although, kaya naman pu, dakal la pu reng kapulisan tamung magbante, almost 250 la pu ata reng personnel na ning kapulisan. Aparte kareng Bantay Bayan a i-deploy da. Oneng mas masanting pu makaiwas tamu. At the same time, parking space pu, maluwalas keta king Kapitolyo. Ita pung alas 10 pangasara na sana, makipagsanmetung kayu kekami, bakante ta pu magkasakit potang palwal. Makanyan mu rin angga pu ketang Sabadung bengi kasi, mag-ai tamu ring assistance de pu salubung kareng kekatamung aduang simbahan keni king Dolores, ampo pa pu keta king Kabalenan, manyad ke pung ditak a antabe. Uling siguradung mika-traffic anggang makananu mu. Sir Mon, 30 seconds. Salamat pu, Kuya Benny. Karin pung kabalen tamu, ampo pa karing maging bisita tamu king Mareldo 2014, mapali pu ngeni uling summer na ne pu. So, siguraduan tamu mu pu na potang mamasyal ta karin, na panatilian tayang rehydrated ing kekatamung katawan, magbakal ta pung marakal a fluids, danum. At nung e naman pu kailangan na deta pung anak a malati, nung pwede, e ta no makaing tutuki, bang kanita pu aiwasan tamu itang nanumang untoward incident kening selebrasyun na pu ning Mareldo 2014. Okay. Pamagbalik mi pu, akilala yu na la detang abe tamung magpapaku keng krus. Ne pu, e ko pu mamako, magbalik ya ing kekatamung programang Fernandino First. Fernandino First! Fernandino First! Beautiful homes deserve beautiful ceilings. For durable and cost-efficient quality roofing and ceiling materials, turn to Capstone Steel and Trading Corporation. Interior ceilings. Exterior ceilings. Drywall partitions. Decorative plaster cornices. Decorative plaster roses. Grillworks. Capstone Steel and Trading Corporation. located at Bulaon, City of San Fernando, Pampanga, with branches at Project 7, Quezon City, Puerto Princesa, Palawan Branch, and Calasiao, Pangasinan, with telephone numbers 861-2101, 861-3968, or visit www.capstonesteel.com. Experience the style, the beauty. Capstone Steel and Trading Corporation. Fernandino first. Fernandino yang mumuna. Fernandino ing manimuna. Fernandino first! Fernandino first! Ngeni naman pu, akilala yu la ding kekatamung magpapaku king krus every Friday, ne? King Cutud. Pakilala ke pu ing kekatamung kayabe, ing direktor na pu ning Via Crucis, Alan Navarro. Mayap a payabak pu kekayu, Mang Benny. Mayap a payabak pu naman pu kareng makiramdam, ampong kareng manalbe keng pung CNN TV pu, para radyo. Dakal pu salamat. Ruben Enaje pu, yang gaganap Kristo kening Via Crucis a magaganap keni king Cutud. Mayap a abak pu. Mayap a abak pu, Tang Benny, lalung-lalu pu kareng kekatamung talapakiramdam, ampo pu kareng manalbe kening kekatamung programang Fernandino First. Mayap a abak mu ngan pu kekayu ngan. Atin kekatamu mu ring kayabe, i Mister Bob Velez, peka senior karening penitensyang, magpenitensya ne, 76 years old ne, magpapaku ya pa pu, Mister Bob. Mayap a abak pu kekayu, keni pung GNN station pu, ampo pu kang Mayor Edwin Santiago pu. Aku pu i Bob Velez pu, tuknang ku pu Santo Niño. Ginanap ku pung Jesucristo pu, pepapaku ku pu year 2000, ay, no, sorry. 1978 pu, medisgrasya naman pu bitis. Kanita pu, e ku balu nung mete ku pu, sinabi na pu kanaku ing Doktor Ison, keni pu king Fernandino, na 50-50 ka, ana, yang kinaya ra ka, ano pa kana, linawe ra ka, ano pu makanyan kanaku. Pwede pu niyang ipaslo ku pu niyang kanung amanu dang within 24 hours. Igisyun ku pu kanita, bala na pu ning doktor, mete ku pu. Anya pu, yapin ing megisang kanita para magpenitensya kayu, ne pu? Opo. O ngeni pu, pakiramdaman ta ne man i Mister Enaje, balita mi pu anggang ngeni, pila na kong banua magpapaku keng krus at anggang ngeni, e pa mu rin milalako ing kekayung nerbyos. Opo, tutu pu ita. Basta dinatang na pu ing kaya magmaleldo, agyang malaut ya pa pu, daramdaman ku no re kasi retang sakit da retang paku. 27 years pu, anggang ngeni magnerbyos ku pa pu rin. Nanu pu megudyuk kekayu ba para magpapaku kayu keng krus? Anya pu kasing 1985, anyang manabu ketang katlung building. Ing obra ku pu kasi wall sign painter kanita. Agyang nanu ya pa pu katas ing building, ukyatan ke, para letrang ke mu ketang gilid. Aksidente pung mitalusad ku ketang scaffolding mi, pababa, pabagsak na. Kaba pung pabagsak ku, Diyos ko, ya mu pung asabi ku ita, enakbag na ku pu kanita. Kanita pu, katikdo ku, uling apasinan ku, e ku mepili, e ku megalus. Bigla pu linub keng isip ku, magpapaku ku king krus, bilang pasalamat ketang pamagligtas ning Diyos kanaku, siyam a banua. Anya pin pu, 1986, kanita ku ne pu inumpisan ing kanakung panata. Panata. O, sige. Balikan da kayu pu pota, pakiramdaman ta ne man ngeni, direktor na ning kekatamung, balamu senakulo, ne pu. Nanu pu ing gewa yung preparasyun para maging balamu makatotohanan ya ining palabas tamu, Mister Director? Ing preparasyun mi pu king Via Crucis, more than 2 months pu. Ngeni, deng pung kekaming cast. Alimbawa pu, deng atlung birhen, ampo ampo pa pu reng aliwang Pontius Pilate. Rehearsal ku no pu rin. Bigay ing karelang lines kasi e ku naman pu pwedeng ibie ing buong script. Basta ita pung lines da, o ita pu ing panigaralan da, pota pung a-master da itang lines da, kanita ku pu i-practice. Kanya maluat pu ing pamag-practice mi keng Via Crucis. Mister Enaje, manibat pu iyang megumpisa kayung magpapaku, e kayu liniban keng pamagpaku yu every year? Ali ku pu, e ku mekapagliban. So, tuloy-tuloy ya yan? Tuloy-tuloy ya pu. Mikakutan ku mu pu inyang 1991 pu, pung 1995, uling melahat tamu pu, sabi ku, baka magpalya kami keng daratang a banuang ini, aku. Pero makanyan man pu, migsumikap ing kekatamung kapitan, Zoilo Castro kanita. Agyang tambak mu pu ketang kekaming dating pipakuan karin, agyang limbug ya, mituloy ya pa mu rin pu ing kekaming krusada karin. Manibat kanita, deng pamilya mu, nanung asabi ra? E ra pa sasabian keka, o, malyari na kang painawa, total, malambat na kang magpanata? Deng pung pamilya ku, suportadu na ku man karin, keng gagawan kung krusadang ini, panata. Yaku pu talaga kanita, sabi ku, last ku ne mu pu uling ketang 18 years. So, nung kasabi ku pu kanita, 3 days mu pu, mesakit ku, mig-50-50 ing bie ku. Ang kaya pu, e ku ne tilu itang mag-last na ku mu, sindu ke pa mu rin pu. Pero, kaybat na pu nita, sinabi ku naman, mag-last na ku mu. Bala pu sabian kung mag-last ku, medyo Atin kayung panamdaman. So, sinabi mu. Opo, tutu pu ita. Ing bie ku medyo tatagilid ya. Nya ngeni pu, siguru, anggang agyu ku na, gawan ku. E ku na sabian tang mag-last na ku mu. I Mister Bob, ngeni pu, nanung gawan yu keng Biyernes Santo, nanung panata yu? Magpanata ku pung sundu ke pu ing kanakung papapaku, ing kanaku pung, nya pung madisgrasya ku pu inyang year 2000, na dapat sana pu mayari na ku. Ano ini pung medisgrasya ku, ing gewa ku pu, tilul ke pu. Sinabi ku mu pu karetang anak ku, nung bisang manalili kanaku, bie ku ing kanakung pamagpenitensya, alang-alang keka, kareng Patrick pu. Atin naman pu mebisa kareng anak yung manalili kekayu, nung sakali? Lawen na pu kanu ing anak pu Patrick. Kaya naman, Direktor tamu, siyempre pu ini atin yang dialogue ne pu, bayu munta ketang pamagpaku king krus. Pilan la mu pu reng kekatamung artistang gaganap kening sinakulo? Reng pung artistang gaganap, reta pung ating lines, labi la pung metung. Ngeni pu reng namang Hudyos, kaila pu magila pung 20. Anya pin pu ing total number pu ning cast mi, magila pung 40 katau. Karakal da pala reng deng artista tamu, ne? Opo. Deni pu, memorize de itang karelang dialogue, balang metung karela? Opo, anya pin pu, 2 months before Holy Week, bibie ku ne pu itang lines da, bang kanita pu, panigaralan da ne. Anya pin pu, potang schedule ku na la, nung itang dialogue da, nung makananu ding sabian, o ita pu, akua da ne man pu. Neng kai pu, pe-perfect mi ne mu pu. Ti pu kanyan, magre-rehearsal keng pasibayu keng Wednesday, mag-final ke pu keng Holy Thursday. Ini pung gagamitan tamung script a ini, yapin pa mu rin itang original, inyang, wari, third generation na kayu, ne? Ining script a ini, ya pa mu rin itang gagamitan da inyang first generation pa. Opu, yapin pa pu anggang ngeni. Kasi pu, ita pung script, sinulat ne pung ingkung ku, i Ricardo Navarro, way back 1955 ya pu misulat ita. Kanita pung panaun a ita, ala naman pung papaku.